เขาก็จะรักธรรมชาติ ให้เป็นเหมือนกับคนรัก และในทางจิตใจเราก็จะต้องทำให้คนเนี่ยรู้จักความสุข การอยู่กับธรรมชาติ และเขาจะรักธรรมชาติ และเขาจะมีความต้องการที่จะรักธรรมชาติ และเขาก็จะรักธรรมชาติ แล้วจิตใจที่เป็นอย่างนี้ก็ออกไปสู่ขั้นที่ก็คือเขาจะควบคุมพฤติกรรมของเขาในการที่จะปฏิบัติ นี่เป็นระดับที่สอง ต่อไปแค่นี้ท่านก็ยังไม่ ก็ต้องมีขั้นที่สาม ขั้นปัญญาก็คือความรู้เข้าใจ ความรู้เข้าใจ เหตุผลในการกระทำที่จะรักธรรมชาติ ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องธรรมชาตินั้นว่า การทำลาย การลดธรรมชาติ ซึ่งจะมีผลส่งผลทำให้ ก็ยกมือไหว้สายังพุทธพิมพาสาธุเจ้า อันฐาปนาตั้งไว้ ณ โรงพระอุโบสถพระวิหารโรงสารภาสารลาย ไหว้สาองค์พระสุวรรณเจดีย์ พระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพ กราบไหว้สายังเทวบุตรเทวดา พระธรณีเจ้าที่เจ้าแดน สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าทั้งหลาย วัตเทพ พัตเทพ พระสุเทวฤๅษี เจ้าพ่อกุมภาร เจ้าแม่กุมภี เทวดารักษาพระบรมธาตุ กราบไหว้สาในเมตตาบารมีธรรม พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดี หลวงพ่อเจ้าคณะภาค 7 เจ้าอาวาสวัดพระธาตุเจ้าดอยสุเทพ ราชวรวิหาร พระสงฆ์เถรานุเถระ สังฆสามเณรเจ้า สวัสดีคณะศรัทธาสาธุชน พ่อออกแม่ออก กลุ่มวัดพระธาตุเจ้าดอยสุเทพทุกคนทุกท่าน วันนี้ตรงกับวันพระเดือน 8 แฮม 8 ค่ำ วันปัฐวีบูชารำลึก วันที่เราได้ประพฤติวัตรปฏิบัติธรรมเริ่มตั้งแต่แรม 1 ค่ำมาจนถึงวันนี้ น้อมถวายเป็นพุทธสักการะต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันสำคัญ ปัฐวีบูชา บัดนี้ได้เวลาควรจะได้ประกอบพิธีในการทำบุญตักบาตรต่อไป เชิญทุกคนทุกท่าน อยู่ในการสงบ เราจะได้กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย ไหว้พระ โอกาสเวนทาน และสมาทานเบญจศีล เป็นลำดับต่อไป ณ บัดนี้ กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. ต่อไปนี้จะได้โอกาสเวนทานข้าวพระเจ้าเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ Suṇantu bhonto ye devā ฟังลาพงเทพดาวทุกด้านดาวเกตภูมิใจ เทวดาตนอยู่ไกลอยู่ไกล อยู่ทุกต้นไม้สาราสลี เทวดามีทุกแห่งห้องทุกเทศท้องจักรวาล Suṇantu จงฟังเสียงสารข้าจักเป่า ประวัติกล่าวของต้าน ต้านนงครานธรณีนุจนาถ ตนจำบุญจำบาป ตนจำน้ำหยาดหมายทาน ขอมาไขประตูทิพยาวาน ย่อย่องกราบวันตี อัญเชิญมาอนุโมทนายินดี ซึ่งวรกิจยาทานเจ้าเข้าเมาเป็นจริง ขอจงนำเอาชื่อศรัทธาชายหญิงผู้ข้าทั้งหลาย ขึ้นเมือถวายแก่พระอินทร์เจ้าฟ้า ว่าวันนี้ผู้ข้าจะได้ฟังเป็นทานแท้ดีหลี Yo sannisinno varabodhimūle māraṃ sasenaṃ mahantiṃ vijayo sambodhimāgañchiṃ va anantañāṇo lokuttamo taṃ paṇamāmi buddhaṃ, taṃ paṇamāmi dhammaṃ, Taṃ paṇamāmi saṅghaṃ sādhu. Sirivisuddhamakuṭṭhapavaro-sotuduṃ บรมพุทธาธิรัตนผ่านแผ้ว พระแก้วเจ้าทั้งสามประการ ก็ยังที่บานงามเรืองเลือ ควรเพื่อ มูลศรัทธาผู้ข้าทั้งหลายได้บำเพ็ญทานบารมี ศีลบารมี ไว้เป็นยอด อดไว้กับตนกับตัวไปจุณุภาวะใจใจ รอดเถิงได้ตัดยังโลกิยะโลกุตตระมรรคผลมีพระนิพพานเจ้าเป็นที่แล้วแต๊ดีหลี สาธุ อาจจะในวันนี้ก็หามาเป็นวันดี ฤทธีอันวิเศษ เป็นเดือนแปดแฮมแปดค่ำวันอัฏฐมีปูชา ศรัทธาผู้ข้าทั้งหลายทั้งหนุ่มเอาสาวน้อยชายหญิง ก็บ่ละเสียยังฮีตบ่ลีกเสียยังประเวณี โดยทำนองของแห่งอริยสัปปุริสะเจ้า ฝูงล่วงแล้วหากเป็นมาในอดีตกาลเมื่อก่อน เพื่อบ่หื้อก่อนหายเสียมูลศรัทธา ผู้ข้าทั้งหลายจึงได้ตกแต่งน้อมนำมายังวัตถุบุปผาราชา ดวงดอกข้าวตอกดอกไม้ลำเตียน มาจำเนียรไว้เหนือขันปันเป็นสามโกฏฐา ปฐมวิภาคเบื้องต้นหัวที ขอถวายแก่พระมุนี ศากยราชกับตังพระบทพระบาทพระธาตุพระเจดีย์ ทุติยโกฏฐาวิภาคอันเบื้องสอง ผู้ข้าทั้งหลาย ก็ขอพนมกรกราบไหว้พระธรรมเจ้าที่ได้เทศน์เทศนาไว้แก่โลกโลกา อันหอมเหินนับได้ 84,000 พระธรรมขันธ์ ตติยโกฏฐาวิภาคอันเบื้องสามงามบ่เศร้า ศรัทธาผู้ข้าทั้งหลายยอมือถวายพระอริยสังฆเจ้าเก๊าเงา ตั้งแต่พระอัญญาโกณฑัญญะ เป็นเก๊าตลาดต่อเต้ามาเถิงสมมติสังฆเจ้าตนวิเศษ อันเป็นบุญญาเขตในพระพุทธศาสนา บ่เต้าแต่นั้นมูลศรัทธาผู้ข้าทั้งหลายได้น้อมนำมายื่นยอถวายติรณปัจจัยหลายสิ่งอันเป็นของยิ่งควรจัน สัปปริวารานังหลายหลา ขอนิมนต์พระผู้มีพระภาคเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า จงมีมหากรุณา อ่อยหน้าปฏิกหารับเอายังวัตถุสิ่งของตานของตนมูลศรัทธาผู้ข้าทั้งหลาย แม้นว่ามูลศรัทธา ผู้ข้าทั้งหลายมีความประสงค์โดยเยี่ยงอันใดแล้ว ก็ขอมุสมอารมณ์ไว้ใจจุน้อยใหญ่ใจเอง อันได้ตั้งไว้ใจใจปณิธาน หากได้ตั้งไว้จะมีตันตุ ก็ขอมุสมสารโรจน์ธรรมดังแก้ว มณีโชติแห่งพญาจักรวรรดิราชจุบทจุบาท อย่าได้คลาดอย่าได้คลายนั้น จุ่งจักมีดังบาทพระคาถาบาลี จักได้วางเวงเกณฑ์ถวายว่า Sādhu okāsa mayaṃ bhante imāni dhūpapupphalājadānaṃ odanabhikkhāhārassa dhūpabyañjanadānaṃ saparivāradānaṃ saṅghassa sakkaccaṃ khemā pūjema. Dutiyampi mayaṃ bhante, tatiyampi mayaṃ bhante. บนหนอากาศ สัตว์ตัวได้เข้าคาราวี ขอจุ่งมาภัตตาและอนุโมทนาในภิกขากาลบัดนี้นั้น จุ่งจักมีเตื้องแต่ดีหลี Namo visuddhaṃ tibhavekannaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ kāyena vācā sabbaṃ dosaṃ khamantu no. กล่าวคำอาราธนาเบญจศีลพร้อมกันนะครับ Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu, sādhu, sādhu. อาตมาจะขออนุญาตไปวัดพระธาตุดอยคำเนอะ เพราะว่าผมมีพิธี เดี๋ยวจะไปดอยคำ จะได้ฟังคลิปมาว่ามีงานพิธี ขออนุญาตไปก่อนนะ สาธุ ญาติโยมนั่งสมาธิ ใช่ สวด ทำจิต นะโม นะโม สวด Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsam sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bāhuṃ sahassamabhi nimmitasāvudhantaṃ, girimekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ, dānādidhammavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ, ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ, khantīsudantavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ, dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ, mettambusekavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ, dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ, iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā, ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe, santena somavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Taṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ, vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ, paññāpadīpajalito jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ, puttena therabhujagena damāpayanto, iddhūpadesavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ, brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ, ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā, yo vācano dinadine sarate matandī, hitvānanekavividhāni cupaddavāni, mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sādhu. ครับ ต่อไปเราจะได้กล่าวคำถวายภัตตาหาร ให้ทุกท่านตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน แล้วก็ตามกับผมนะครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imāni mayaṃ bhante bhattāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni bhattāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ขอพระสงฆ์จงรับ และรับทราบ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร พร้อมของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระรัตนตรัยทั้งสาม ผู้ประเสริฐ ขอพระรัตนตรัยทั้งสาม ผู้ประเสริฐ จงรับ ซึ่งภัตตาหาร พร้อมของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ Sādhu. ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้เป็นวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนาอีกวันหนึ่ง คือวันอาสาฬหบูชา เป็นวันที่พวกเราทั้งหลายระลึกนึกถึงการที่ถวายพระบรมศพ ถวายพระเพลิงพระบรมศพ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อ 2568 ปีที่แล้ว ซึ่งทางวัดดอยสุเทพของเราก็ได้จัดพิธีอย่างยิ่งใหญ่ในเรื่องของวิสาขบูชา และตลอดมาจนถึงวันอาสาฬหบูชา 7 วัน 7 คืนที่ผ่านมาโดยตลอด ซึ่งเป็นการสร้างสมบุญกุศล และมาในวันนี้ท่านทั้งหลายก็ได้มีกุศลเจตนา มาถวายทานแก่พระภิกษุสงฆ์สามเณร เพื่อเป็นการสร้างสมบุญกุศลให้เกิดขึ้นในจิตใจของท่าน บัดนี้ความตั้งใจของท่านทั้งหลายก็ได้สำเร็จสมดังความมุ่งมาดปรารถนา ได้ถวายด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจสำเร็จเรียบร้อยแล้ว บุญก็เกิดขึ้นในจิตใจ Puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinaṃ. บุคคลพึงสร้างสมบุญกุศลให้เกิดขึ้น เพราะบุญเป็นเหตุให้เกิดความสุขอย่างนี้ ก็ขออนุโมทนาในกุศลจิตเจตนาของท่านทั้งหลาย ขอบุญกุศลจงปกป้องคุ้มครองท่าน ให้เป็นผู้ที่ปราศจากทุกข์โศกโรคภัย ปราศจากอุปัทวะอันตราย เจริญไปด้วยสิ่งที่เป็นมงคล คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ pūrenti sāgaraṃ. Evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ, sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ, siri āyu ca vaṇṇo ca, bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā, satavassā ca āyū ca, jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Sādhu, sādhu, sādhu. ต่อไปกล่าวคำแผ่เมตตากับสรรพสัตว์ และแผ่เมตตากับตัวเองว่าตามนะครับ Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย Abyāpajjhā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กาย ทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu จงมีความสุขกาย สุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด Ahaṃ sukhito homi, niddukkho homi, avero homi, arogo homi, sukhī attānaṃ pariharāmi. ขอให้ตัวของเราเองจงมีความสุข จงมีความสุข ปราศจากทุกข์ ปราศจากทุกข์ ไม่มีภัย ไม่มีภัย ไม่มีเวร ไม่มีเวร ไม่มีโรค ไม่มีโรค อยู่เป็นสุข อยู่เป็นสุข ทุกเมื่อเทอญ ทุกเมื่อเทอญ ต่อไปเข้าสู่ภาวนาใหม่ กำหนดลมหายใจเข้า ลมหายใจออก เข้าคู่ลมหายใจ ณ บัดนี้ ครับ ขอคนสวดแผ่เมตตาพร้อมกันนะครับ Idaṃ dānakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ sīlakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Nibbānaṃ. Idaṃ bhāvanākammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Yaṅkiñci kusalaṃ kattabbaṃ kammaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sabbasattānaṃ sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ñātakā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe aññātakā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbasampattīnaṃ samijjhantu vo. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi guru upajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbasabbadhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม ต่อไปหันหน้าไปทางพระบรมธาตุ กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suvaṇṇacetiyaṃ kesāvaramathaluṅkaṃ varaññadhātuṃ sudevānamakaṃ nāḷādevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi karāmi sabbadā. Paññā vā asmiṃ yeva candimā iva thārāyaṃ piṭakattaye sāsana niyyānike mokkhapadamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ sabbasopanam paṭhamaṃ uppajjaṃ gahāpetvā pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe pūjā svāhā. กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม หันหน้าไปทางพระสงฆ์ กล่าวลาพระสงฆ์ Handadāni Handadāni mayaṃ bhante mayaṃ bhante gacchāma gacchāma bahukiccā mayā bahukiccā mayā bahukaraṇīyā bahukaraṇīyā. บัดนี้ทั้งหลายก็ได้ทำบุญในวันอัสวินวันลาสมดังความตั้งจิตตั้งใจปรารถนา ขอบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง Cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, anumodāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. ขอบคุณอาจารย์นะครับ Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu. Namo, namo. Bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.